Uy, ahí está, ahí un mundo. No puede ser. Uy, no. No, quería salvar la corona. Se me acabaron las pilas. No. Vete a la camioneta. Sí, ya voy, espérame. Y te metas acá. No me curado nada. Malditos tejones insalubres. ¿Quién se muere? Porque más para que se les ha tirado la maldita